Tuzaan zarhtezaan thla ni 33 tiang a kan hruaitu cungnung bik kan Pa kan Siangpahrang Jesuh Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak vialte cungah Bawipa sunparnak lang ṭhan ko seh. Tutan kan pa nih chim bantuk khan Revival Conference ai Bawipa lam a onmi ah tutan ah thlacamtu Mary pa te innchungkhar cule NCC cule CEC cule Gospel International Ministry Ministry International vialte nih tutan ah hitihin kan i bawm cio lai i hi tluk caan ṭha kan bawh lai nan timi hi hi bantuk bawmhnak a bawm khomi hmunhma hi ka phanhmi tlawm ngai ka phanhmi tlawm ngai. Bu khat nih an kan sawm ti hi a tam a tam deuh. Bu khat nih an kan sawm lo le civui ah an kan sawm ti hi tam deuh. Hi bantuk tein team nganpi tuahmi tuah in sawm hi tutan hi ka tonmi hi thluachuah kan co ka ruah ka zumh bak. I cu ruang zong ah khan tutan a man tampi kan pek zong si lai. Kei zong a man tampi ka pe ve. Dam lonak ka ton chih. Cule ka khu zong ka khu. Cule zan inn ka van tlun ah khin ka zaw cang. Thaizing ka rak thawh ah khin ka dam ṭhan. Kan rak le rat le hi ka dam. Kan kir lei ka zaw. Kan rat lei ka dam. Kan kir lei ka zaw. Hakha Lautu lungput si rua. Kan nu nih cun lautu lungput na pum lei paw na dam i na kir lei paw na zaw ti. Inn lei phanh paw na zaw. Pum lei paw ka dam. Bawipa na ka zaangfah. I lautu lungput ka ti lengmang mi hi lautu pawl cu zei bantuk minung na si hnga tiah ruat nawn men lai mu. Hakha vawlei lungput ti duhnak kha si. Vawlei lungput kha tucu kan nih capo kan nu he lautu lungput tiah kan ti. Kan nu nih a duh taktak. Lautu lungput cu an ni lengmang ko, a nuam tuk, a nuam tuk, a nuam tuk. I minung hi vawlei lungput hi mi nih na lungput ṭha lo, na zia ṭha lo, na thinlung ṭha lo, na hmuning ṭha lo an kan ti a ṭha lo timi khan ṭih tuk cu mu. Ṭha lo timi. Cu hnu ah na hman lo, na kal ning a hman lo, na doctrine a hman lo, na phungchim i hman lo, na Bible hman lo tiah an kan ti kan ṭih tuk cu mu, kan celh bak lo. Kha ti khan a hman lo, hman lo timi a ṭha lo, ṭha lo ti lo, lautu lungput tiah khan cun an ṭih ti lo, an i lawm bak. E vawlei lungput tiah khan cun an i lawm bak. E kanmah vialte zong kan ngei cio ko nain kan ṭih tuk ruangah kan thuh cio. Kan thuh cio mi kha kan pu Adam nih a rak thuh ve cang ca khan mu Adam tefa simi cu thuh cio cu si. Adam zong kha Bawipa nawl ngai lomi kha aa thuhpi. Aa thuhpi i Bawipa nih Adam khoika na um tiah a kawl tikah khan Adam nih khan a chim duh bak lo, aa thup. Khakha atu lio i mi tampi ruahning ahcun Adam aa thup kho tiah kan ruah. Khakha Bawipa nih Adam a kawl Adam kha na um tiah timi kha a pum aa thup si lo a lung chung i nawl a ngai lomi a thupmi tiang khin kan hmu kho lo. Mi tampi cu a pum kha aa thup lai i Bawipa na kawl lai i Adam a hmu lai lo i a kawl lai tiah tiang lawng kan pemh khawh. I pum mit i hmuh khawhmi pum thup tiang hi zumtu tampi nih kan pemh nain kan nupi le nih kan hmuh kho lo tiang kan lungput kan thupmi khi pemh lomi kan tam ngai. Cule kan ruahnak kan thupmi khi a pemh lomi kan tam ngai. Cule nawl kan ngai lomi kan thupmi pemh lo lei kha cu kan pemh lomi kan tam taktak. Kha vialte pemh ding le hmuh ding le ton ding ah hin zeidah herh tiah an ka hal ṭheo i Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh. Zeiruangah pemh ko hmanh ah khan kan chim ngam lo. Kan theih ko hmanh ah khan kan langhter ngam lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co tikah cun kan langhter ngam. Cun Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh tuk ee tiah ka ti ṭheo i tutan zong ah cu i Adam aa thup timi Bible ca Genesis a ngan pakhat pahnih pathum kan vun rel cang kan Adam le Evi an i thup ti si. Khoika dah an i thup ti ahcun Pathian sin in an i thup. An i thupnak hmunhma kha si loin Pathian sin an i thupmi tu kha. I atu lio ah. Thawngṭha a chimmi nih Bawipa kan zaangfah kan chim cio tikah khin lungput lei in chim le hmuhning lei in chim le nawlngai lei in chim le atu i Khrihfa nih tuahsernak lei chim kha Bawipa na kan zaangfah i kan chim cio tikah Samaria mi ṭha pa timi kha Samaria mi ṭha pa timi cu Jerusalem le Jeriko karlak ah khual a tlawngmi hna pathum kha Bawipa sinah a chim i Jerusalem in Jeriko lei ah khual a va tlawngmi kha Bawipa sin i mipa Jerusalem in Jeriko le khual a va tlawn i ti lampi ah khan mi nih an rak velh i fak tuk in an velh i a tho kho ti lo ti si lo a sung ti si lo aa ṭhang ti lo amah le mah kha aa bawm kho ti lo bawm kho ti lo tiang an vel i cun lamkam ah an hlonh ta timi kha Jesuh nih a chimmi a si. Cutin lamkam an hlonh tak i ti cuka hmun i a kalmi hna nih zeitindah an hmuh timi kha Bawipa sin a chim tikah mi tampi kan hmuh ning tete kan chim cio nain atu lio i vawlei cung i Bawipa nih thluachuah pemtermi hna kan pale nih an hmuhmi ah Dr. Martin Luther King timi pa cu minak a si i American ram ah sal a rak simi hna an si. American ram ah sal an rak sinak kha kum 200 kum 300 sal an rak si. I American ram ah Dr. Martin Luther King te pawl sal an rak simi cu Africa rammi an rak si. Mirang nih khan Mirang ram ah khan Africa rammi kha an va tlaih i an cawk i American ah an zuar i America mirum pawl nih khan an cawk i an cawkmi paohpaoh cu an inn ah sal an si cang. Sal an si cang. Cu ruangah 1775 atu tan i rapture kan ti lengmang mi hi rapture kan ti lengmang mi hi zeitik in a thawk ti cun 1775 ah a thawk. 1775 ah hin Scofield timi pa nih Baibal hi a hramthawk dong tiang vun rel tikah khan kha sal an cawkmi hna Africa sal an cawkmi hna khi a zoh lengmang tikah Baibal he cun a si kho ti lo. Ram pakhat Africa ram minung kha va cawk riangmang in tingbawn rak phor i cu zan te ahcun pakhat te ka vun tenh chih lai mu. Africa ram i America tiang tingbawn phorhnak ah khin sal tampi an thi a paw khim lomi pawl kha. A paw khim lomi tampi an thi kha sal a cawtu hna nih khan lampi rawl an pe kho lo. Curuang Africa ram America tiang tingbawn kalnak ah khan an cawk i an phorhmi hna kha lampi ah rawl an pek kho lo caah sal tampi an thi lampi ah. Cu sal tampi an thi hnu ah a nung rihmi pawl, a tang rihmi pawl kha an zuar. Cu an zuarmi cu a cawtu zong nih khan cawk sawsawh si loin an zoh an zoh i hi pa hi rian fial a ṭha lai, hi pa hi nawl ngai lai timi kha cawk si. Baibal chungah cun Joseph kha an va zuar tikah Potiphar nih a zoh zoh i a pumrual ṭha, fial a nuam lai, duh a nung lai tiah ti a cawk ti si. I Joseph Potiphar nih a cawk ah khin tuchan kanmah pawl i hmuhning he aa khat lomi cu tuchan kanmah pawl cu Joseph an zuar ah khan ca na thiam maw? Tangli na ong maw? Tanghra na ong maw? Na nu le pa ho dan si? Khoika ram mi dan si? Zei bantuk minung na si ti pawl kha hal i hal dih hnu ah khan caw ning law nawl a ngai lai maw ti zong hal a hau i rian kan va sok hmanh ah khin khati khan interview tuah an si. Joseph cu Potiphar nih khan ca na thiam maw timi zong hal lo, siang rak kai rua lo. Cu hnu ah angki le bangbi ngei lo ti si hoi, ziah angki na ngei lo, ziah bangbi na ngei lo ti zong hal lo. A tak lawng in a zoh i fial a nuam lai tiah a cawk ti si. I fial a nuam lai tiah a cawk timi cu tuchan Bible in zoh cun fial a nuammi hna cu nawl a ngaimi khi an si zong. Nawl a ngai lomi cu fial a nuam lo. Kannih kha fial a nuam lai timi kan vun theih ah khin nawl ngai ti tiang khi kan vun ruat chih lo. Nawl a ngai lomi cu fial nuam lo tuk, fial a nuam lo tuk. Tuna ni kan Sebi le Frai song ah tua ni kum hrawng ah mu cawthahnak kan timi a rak mi hna nan thei ko lai mu. Kha nan rianṭuannak ah zoh law fial a nuammi paoh khi nawl a ngaimi bang si cu. Nawl a ngaimi bang. American ah ka fapa pakhat kha cawthahnak vok thahnak ah va ṭuan i vancung pennak a pemh tikah cun kha vok thahnak cawthahnak a va ṭuan ah khan caw kha namten te a tan ah khan Bawipa sunparnak caah Bawipa lungton dingah ka pa nangmah nawl siseh nangmah lungton dah a va tan lengmang. Cu tikah a pawng i mi pawl nih khan cawthahnak te hna hi Bawipa sunparnak cu hau lo ve an ti. Vok cu namte na tan ko lai a tan lengmang ko lai namte na hman ko mi zia Bawipa sunparnak cu hel ka pa nangmah nih na ka hruai ka pa nawl ka ngai a ti lengmang kha a pawng pawl nih khan theithiam lo theithiam lo ani kha ka pa ti rian kaa thawh ah hin ti inn in kaa thawh hin Kaa lawm tuk i rian ka va phanh khi lawmhnak ka khat. Rian kan thawk i kaa lawm tuk rian ka dih khi lawmhnak ka khat. Rian ka dih hnu inn ka tlun zong kaa lawm tuk lawm khat. Zunput ka kai ah khin zunput lei kal an lawmhnak ka khat i zunput chung va kal ah khin zunput i thisu an hlonhmi zong ka cher dih. An cil an chakmi zong kan hnawh dih. Zunput chung i rianṭuantu pawl nih an kan hmu lai lo tiah an ti, an hlonhmi zong ka cher dih a ti. Cher dih. Cucu mi nih hin an ka sik lengmang ti. Cher hlah. TV nan in zoh lai i minung nan in ngiat lai i na sualnak kawl te lai i na rian nin phuah te lai an ka ti a ti. Ah, ka pa sunparnak caah ka tuah lengmang a ti. Thil pathum a ka chimmi te tulio i Joseph a cawk lio i Potiphar nih fial a nuam lai timi mu. Africa pawl sal an va si tikah fial nuam dingmi le nawl a ngai dingmi an cawk. Kha an cawkmi ah khan Martin Luther King i a nu le pa zong khan an tel ve lai cu. Cawkmi. Voikhat cu sa ka can lio ah khan hallelujah Bawipa ka lawm tuk ee ka ti lio ka pongpa kha Laimi si loin S mi Spanish an ti mu Salong mi Salong mi pa kan ṭuan ṭi cu Salong mi pa nih cun Bawipa nan bawm bal lai lo nangmah na ti Bawipa na ti an bawm bal lai lo nangmah na ṭuan ko nangmah na ṭuan mi kha ṭuan ko Bawipa rak ka bawm lo ti hau lo ti rak ka bawm lo ti lo ka pa ka thangṭhat ti tikah zanlei pali phan deng cang ti zanlei pali phanh deng ah khan sa kan vun can cu kei kha ka hawipa he kan canmi kha ka hawipa kha a can ve ko kei ka can ve ko ka hawipa kha a dih kho ti lo tam deuh tang cang kei kha cu a dih thluahmah i tlawm deuh lawng tang cang ti ka hawipa cu ka zoh i a tampi tang aw ka bawmh lai tiah ka ruah ko ti ah ka tan lai ka din ka bawmh lai tiah ka ruah ko ti ka bawmh lai tiah ka ruah ko nain ka hawipa nih khan zeidah rak ruah thei hlah hika le ka hoi ka hin a ta kha keimah sinah a rak pum dih colh ti a rak pum dih i ka vun hoi ka vun zoh cu ka hawipa le ha a tlawm tuk cang keimah le ka tam tuk cang ti ka vun zoh cu zeitin dah ka ta hi tluk a tam kho tunai kha ka ta ni diang cang ka hawipa ta tampi mi ka bawmh lai tiah ka ruah tam kho ti ka hawipa kha zia ka ta tam lo ta tlawm ti zeidah na sai ka sual na ka kawl na Pathian zum zei si Pathian ka zum ka zum ti li na chim a ka ti cang ti Pathian ka zum ka zum ti hla na sak i li na chim zia na ta cu na a ka ti e si tak ti ka ti a si tak ti sorry ka si a si bak si bak ka ti ka hawipa tlawm deuh keimah ka tam deuh sa ka sak than i ka tuah i ka hawipa di hlan ka dih hoi ti ka dih hoi ti ka di tikah ka hawipa kha khuaruahhar tuk e ti khuaruahhar tuk cu ka hawipa cu a ka ngiat lengmang kian lengmang i a khuaruahhar tuk e ti cu tikah voikhat cu ka hawipa dang kha um hoi ti ka hawipa dang nih khan sa kan canmi a tlami ka cher cu lei ka cher tin ka hlawn ka tuah tikah ka hawipa nih khan vancung pennak ka ti ka hawipa nih a si ahcun Bawipa Jesuh nih mi vialte thleidan lo si ahcun mi a dawt si ahcun atu ah hin Jesuh na zummi vancung pennak si tak si ahcun voksa ka tan lai i tangah ka thlak lai i na cher lai na ei lai ti. Na ei lai Jesuh min na ei lai na dolh si ahcun dollar sawm kan pek lai ti ka ti a ti cu. Ruat lo. Laimi bak nih hawipa Laimi bak nih voksa ka can a tang ka thlak lai. Voksa kha ka thlak lai i nangmah nih Jesuh min in na cher lai na ei lai. Na ei lai na dolh khawh si ahcun dollar sawm kan pek lai ka ti a ti cu. Cutikah ah ka pa siseh ka ti kha ka kawi. Nangmah i voksa na hlonhmi ka cher lai i ka ei lai i ka dolh lai i dollar sawm ka ngah lai timi cu ka ruat bal lo. Cule dollar sawm ngah ding ahcun ei zong kha mu a herh lo. Sinain nangmah i Bawipa na pemh ding si ahcun sawm na ka pek lo zongah ka cher lai ka ei ko lai ka ti a ti. Ia ka dua na bia tam ei hnik law ka zoh lai a ka ti a ti. Cutik e ti voksa cu hlawn i ka cher ei. Elo ti Bawipa na min thangṭhat siseh ka ti ka cher i ka ei ti ka ei ka khai ti. Ka khai ka vun dol cu a thaw taktak in ka dol ti. Bawipa nih khan kha voksa kha thaw tungah ka tuah piak ti. Thaw taktak ka dol ka pa. Ka dawt i ka hoi ban kha nawl na ngai taktak nawl na ngai taktak na dolh taktak caah dollar 50 kan pek a ka ti a ti. Eh siseh na ka pek caan nawl ka ngai lai ka lak lai dollar 50 ka lak ti. Cu ka lakmi pa cu a rauh hlan ah khan Bawipa nih a chawnh i keimah ka ti aw kha lio kan rak in timi kha rak ka el law rak ka el law rak ka lehrulh law rak ka thei sual law Bawipa ka thei bal lai lo tiah a ti. Rak ka el lo te na tuah i kan zawmtai kan zawmtai kan zawmtai cu Bawipa na ka theih cang ai ti a ti. Khati khan lai cu nu ah cun voikhat cu zung in an ka au cang ti. Zung an ka au. Kan in ti lo maw zumhput te hna kha chel hlah. Thisuan lomi te hna kha chel hlah. Khati na hnuan hlah kan in ti lo maw na hnuan lengmang ca an in ngian an in ngian in au cang. Na lo cang lai khah an ka ti a si tak ka ti ka thinphang ngai ding. Zung ka va kal cu ka zung i a ngan bik pa nih thu la te ka thu i na umtuning vialte le na ziaza vialte le na tuahmi vialte kan in theih dih a ka ti a ti. Ka khuaruahhar tuk ti. Sita ka zi da si te le zumput tisu na hlonmi vialte, tisu na chelmi vialte, cil an chakmi na hnawhmi vialte TV CCTV in kan in zoh dih. Kanmah kan company ah nangmah bantuk company hi amah ta in a ruatmi an um lo. A si le pai an ti mu Middle East pawl Middle East tampi kan an tuan. America cu Middle East pawl tampi an phan. Si le pai tampi an phan, India le zong tampi an phan, nama Asia zong tampi an phan nain hi kan company hi nangmah bantukin amah thilri amah ta bantukin a zohkhenhmi kan hmu lo nangmah lawng kan in hmuh tiah an ka ti. Zeihmanh na thinphang hlah tiah bia tampi a ka chimh ti. Nangmah hi kan zumh. Cun hmailei ah kan company piatna poah cun kan company piatna vialte poah cun nangmah kha ruah na kan hal lai ka ti a ti. Ruah na ka hal lai ti. Kei nih zei ruah na ka hal hnga cu a ruah ka thei lo ti. A vun ra ṭhan i an company bi kha rawk hnik cang. A rawk hnik cang i kha nitlak lei a sia le paing pawl kha rian tam tein ṭuan i kha i company chungah tangka ngah nang meme a ṭuanmi khan tam tuk cang. A ṭuan men tam tuk cang ah voikhat cu a ka au hoi ti. A ka au i atu hi kan company a rawk hnik cang. Kan company rawk hnik cang ahodah kan phuah lai, ahodah rian kan pek lai, ahodah rian kan kaiter lai, ahodah kan ṭhumh lai timi hi kan theithiam ti lo. Nangmah nih na lung chungah hihi phuah ding, hihi kaiter ding tiah na ruahmi te hna um maw? A um ahcun rak ka chim lo, ahohmanh ka chim lai lo. Ahohmanh ka chim lai lo i na chimmi te kha ruahnak hal kan duh ee tiah ka ti ee ti. I kei kha zumput ka kai tinte, hmunthur ka hlonh tinte, minung ka hmuhmi ah a zia ṭha lomi pawl kha kha hmunthur hlonhnak ah, thihsul hlonhnak ah, cilchamnak ah kha pawl kha ka hmuh lomi hna kha kan company ah khan rian ngan pipi an tlai ti kha rian ngan pipi tlai pawl kha a daithlang bikmi an si a ti. A daithlang bikmi cule tangka ngannak ṭuanmi an si. Ka hmuh dih ko hna cu tikah company bawipa ka chim i aw na phuah hna si ahcun khi pathum khi na phuah ahcun company a dai lai. Zeiruangah ti ahcun an zun an zun zongah an ek an ek zongah mu an daithlang tuk. Tangka ngah nang men an tuan i an kan hruaimi zong hi tangka men an tuan i anmah pathum khi an daithlang tuk e ka ti a ti. Kha asile hohmanh ka chim lai lo, hohmanh chim hlah a ka ti a ti. Zarh hnih a vun um i cu pathum cu an phuah ti cu. An phuah tikah cun company kha ṭhangcho colh ko ti cu. Nangmah thong in si. Ahohmanh nih hi pathum phuah ding timi an thei lo. An ṭih tuk. An ṭih tukmi pathum kha nangmah nih na ka chimmi kan phuah i tucu kan company thluachuah co tuk cang ti. Curuangah ti company ngeitu na si e tiah a ka ti a ti. Curuangah kha chimmi kha sal mu tu lio i Martin Luther King nih a chimmi cu Bawipa Jesuh nih Samaria miṭha pa tiah a ti Jerusalem in Jericho ah an tlon lio ah minung pathum an va kal i mipa pakhat an rak vel i thawk khawh ti loin nun ṭhan khawh ti loin ṭha tein congh lo le hlawmh lo le zohkhenh lo le thlop loin a nung ṭhan khawh dingmi si lo tiang an velhmi kha lampi a rak um. A va um tikah ti Martin Luther King nih Jesuh chimmi kha a lakmi cu a lak. Hmasabik a kalmi pa cu ti tlangbawi pa si a ti. Tlangbawi pa. Tlangbawi pa si a va kal i ti Jerusalem in Jericho le a va kal i meeting tuah ding ah va kal a ti. Cu pa cu a hmuh ti. A hmuh tikah amah le amah bia a hal ti. Cucu Bible chungah cun Amah le mah bia halmi cu lo. Baibal chungah khan cun tlangbawi pa kha amah le bia mah bia a hal timi cu san Martin Luther khin amah le mah bia a hal ee ti. Minung hi kan tonmi poah hin kanmah le kanmah bia kan i hal ti si. Amah le mah bia a halmi cu ti hi pa hi Mirang holh in mu if I stop going and if I help this man what will I get timi khi ka khualtlawn hi ka ngol lai i hi pa ka bawmh ahcun zei thluachuah dah zeidah ka ngah lai tiah aa hal e ti. Kha if I stop going to Jericho and help him ka khualtlawn ka ngol lai i hi pa ka bawmh ahcun what will I get? What will be the benefit for me? Keimah caah zeidah a ṭhahnem lai tiah aa hal e ti. Keimah caah zeidah a ṭhahnem lai? Kan Lai holh in cun kan kan rak hman lengmang mi kan zei kan rel lem lai lo i Mirang holh ahcun mi timi kha zeidah ka co lai tin bia aa hal e ti. Cu tikah a co dingmi a zoh i a co dingmi a hmuh lo caah a kaltak. What will happen to me? Ka ca zeidah ra lai tiah hal i a ca ngah dingmi a hmuh lo caah a kaltak. Pahnihnak pa cu ra i ti biaknak lei i prohei mu tlangbawi biaknak lei tlangbawi pa kha rai a kal i cupa cu a hmuh tikah ti pakhat pa bantuk khan if I stop going to Jericho and help him what will happen to me? Jericho kal loin hi pa ka bawmh a si ahcun zeidah ka caah aa cang lai timi kha a hal ti. Aa hal tikah a caah cang dingmi kha hmu ti lo i a kal tak ṭhiamṭhiam. Samaria mi ṭha pa cu a pathumnak cu a ra i kha pa a hmuh tikah amah le mah bia a hal ti si. If I stop going to Jericho and help him, what will happen to me si loin kha Jericho le Jericho le kal loin hi pa bawm ning law zeidah cang lai ti hal loin hi pa bawm loin um um hi pa bawm loin Jericho ah kal ning law tiah hal tiah letalam in Jericho ah kal loin hi pa bawm ning law zeidah cang lai tiah hal i a phim lo ti pahnih hna kha a pathum lo Samaria pa cu ti Jericho ah kal lo hi pa bawm ning law ti loin hi pa bawm loin Jericho ah kal ning law zeidah a cang lai tiah mah kha mah caah bia hal ti. Cu tikah hi pa bawmh loin Jericho ah kal ning law a thi lai timi a phi ra ti. Cu ruangah a thi dingmi bawmh cu ka thluachuah a si a ti a bawmh a si ee. Nini ah zumtu tampi le Khrihfa tampi cu kan rian ngol ning law Bawipa rian ṭuan ning law ti bantuk mu. Cule Bawipa rian ṭuan mi hmang khi mu Kawlram lei cu pension si pension la ning law Bawipa rian ṭuan la timi tam tak. Anmah rian ṭuan mi kha ngol ning law Bawipa rian ṭuan ning law tiah anmah rian kha usan pek i zeidah a cang lai tiah muh tikah ka si a fak lai. Bawipa rian ṭuan ning law ka si fak lai caah si patient ka sok ta lai ti si patient sok i ka nupi le ka fa in ka cawkpiak ta lai i ka fale sianginn ka kawl ta lai cun Bawipa rian ka ṭuan Bawipa rian ṭuan hlan ah khan zeidah ka ca thil tiah tuah dingmi khan ruat cia dih a ti. Jericho pa a kalmi Samaria pa si lo hi pa hi bom lo in kal tak ning law zeidah a cang lai tiah mah kha bia hal piak tikah a kal tak a thi lai. Curuangah amah lei kha ruat ti loin a thi dingmi ka nunter lai tiah ti a bawmh. Curuangah Samaria mi ṭha pa Jesuh nih a chimmi kha ti an biahalmi ah khat lo caah a si a ti. Nini Khrihfa tampi vancung pennak luh kho lomi hi ti. Khrihfa tampi vancung pennak kan luh kho lomi hi ti. Bawi ka rian ṭuan loin Bawipa rian ṭuan ning law ka pawcawmnak kawl loin Bawipa rian ṭuan ning law zeidah kaa cang lai? Rian ṭuan loin Bawipa rian ṭuan ning law zeidah ka si lai tiah bia an hal ti. Cutikah cun anmah rian ngol in Bawipa rian ṭuan ka si fak lai, ei awk kan nei lai lo. Atu kei hoi hna cu Rangoon ah zumhnak kan nun tikah khin ka unau vialte zei ti hi hna nupa cu rawl an ul an ul lai an thi te ko lai tiah an kan ti. Thongkhat zakua 94 Philippine Rangoon rak phan i rian ṭuan loin Bawipa rian ṭuan ca an thi lai ti si. Rianṭuan loin, lakha ei loin, pastor ṭuan i lakha ei loin, rianṭuan in lakha ei loin, Bawipa rianṭuan caah an thi lai ti kanmah kha kan thi lai. Hi hna nupa cu rawl an ul an ul an thi ko lai kan ti. Kannih an kan hal tikah kannih nih khan rianṭuan lo Bawipa rianṭuan ning law timi bia kan i hal bal lo. Bawipa rian hi ṭuan hlah ning law Bawipa lung ka tong lai maw? Khate kha si ko. Cucu kan ṭuan i rian zong kan ngol hlei lo. Lakha zong kan kawl hlei lo. Hika lei ka rian ṭuan ngol ning lo Bawipa rian ṭuan timi kham lo. Kan rian ṭuan zong pakhat kan ngol lo. Bawipa rian kha kan zuan hnawh. Kan zuan hnawh tikah tunai Samaria miṭha pa Jesuh chim bantuk khan kanmah rian lei ah ka ṭuan lo, ka kal lo timi aninnak khan ne timi vawlei cung Khrihfa pawl chimmi cu aninnak ka khan timi kham ti lo. Tlangbawipa kha a meeting ah kal lo in hika a bawmh sin aninnak khan cang, ninak khan cang. Khuabawipa kha Jericho kal lo in khapa a bawmh ahcun ninak khan cang. Sacrifice kan ti mu tu chan ahcun. Sacrifice a tuah tikah zeidah a miak lai tiah ruai a miak mi um lo. Ni ni ah kan pawcawmnak kawl lo in Bawipa rian ṭuan lo zeidah miak lai tiah kan ruah caah khan kan ṭuan kho lo. Kan rian kal hnawh lengmang. Atu Samaria miṭha pa cu ka rian ngol ning law, sacrifice tuah ning law, hi pa bawm na ka ngah lai ti lo. Hi pa hi bawm lo um ning law, zeidah a cang lai? Tiah hal i a thi lai. A thi dingmi ka khamh. A rian kha pakhat man a sacrifice lo. A thi dingmi a kham i a rian pakhat man Bawipa na tlolh lo, tlolh lo. A kalpi i mi inn ah a chiah ta i a rian pakhat man tlolh hlei lo ting. A rian kha sacrifice a pe lo. Ni kan nih cu kan rian kha sacrifice pe ning law, Bawipa rian ṭuan ning law, sifak lai, ka nupi le pawcawm tu ngei lai lo, ka vai le pawcawm tu ngei lai lo, sipin sin ka ngah lai lo, ka lahkhah tlawm lai, inn ka caw kho lai lo. Biaknak lei lungput in a kalmi an tam tuk. Sacrifice ka tuah timi an tam tuk. I Bawipa Jesuh a rum tuk timi kha kan pemh kho ti lo. Bawipa Jesuh a rum tuk. Bawipa Jesuh i siangpahrang vialte la siangpahrang si van le vawlei ngeitu si timi kan pem kho ti lo. Bawipa Jesuh hi khamtu vialte khamtu mizaw vialte damter khotu timi kan pem kho ti lo. Bawipa Jesuh hi ngei lomi a ngei lo timi zong kan pem kho ti lo. Paul nih cun Jesuh Khrih cu ti Jesus Christ is all in all. Na nunnak na herhmi vialte khi na nunnak in na herhmi vialte khi ruat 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 law Jesuh nih Jesuh na vun hnu ahcun kha vialte kha Jesuh sinah um dih ti. Ca kan nih kha Bawipa rian kan ṭuan kha vialte ka ngah te lo tiah kan ruah. Eh Bawipa rian ka ṭuan cang lai, sifaknak ka phan cang lai tiah kan ruah. Bawipa rian ṭuan kha sifahnak phanh ding kan ruah. Zeiruang tiah lungput thlen loin Bawipa rian ṭuan cu a fak ko lai. Hmuhning thlen loin Bawipa rian ṭuan a fak ko lai. Nawl ngai loin Bawipa rian ṭuan a fak ko lai. Bata yi cu lungput thlen a hau lo. Hmuhning thlen a hau lo. Nawl ngai a hau lo. Sacrifice he te kan pung man i pe. He te inn kan phiak, dum kan phiak, biakinn kan phiak, ṭhutdan kan phiak. Zarhpi ah thianhlimnak kan tuah, sacrifice tampi kan tuah i pastor cu biakinn ah hmun phiaktu le zohkhentu le tansi tuahtu ah kan i cang i cutikah kan sin zong fak lai tiah ruah cia dih si. I kha kha lungput nih khan ti vancung pennak luhter kho lo. Ya tu cu kan lungput ah khan ka rian ngol ning lo Bawipa rian ṭuan ning law zeidah ka co lai tiah kan ruah ruangah khan ti kan ruah ning kha vawlei ruah ning si ee. Ya tu cu Bawipa nih kan cawnpiak mi si lo. Na rian vialte kha na thinphang hlah. Pathian pennak le dinnak kha kawl hmasa. Hi kan nunnak ah kan kawl hmasa dingmi hi Pathian pennak le dinnak kha Bawipa Jesuh nih kawl hmasa u ti. Kan nih Pathian pennak dinnak kha kan kawl hmasa lo i kan rian kha kan kawl hmasa caah Pathian pennak dinnak kha kan hmailei ah aa ṭhial lengmang, aa ṭhial lengmang, aa ṭhial lengmang, aa ṭhial lengmang i vancung pennak kha kan nun lio ah lut ti loin kan thih hnu ah kan lut lai tiah kan zumh cang. Nun lio ah kan ṭhial tuk cang caah khan aa ṭhial tuk cang i thih hnu ah lut ding in kan ruah cang. Hi ni ni ah ka rian ka ngol lai Bawipa rian ṭuan ning law timi vialte Ka rian kan uan lai Pathian rian ṭuan lo timi vialte cu vancung kan lut kho te lo. Zeicahtiah hi Bawipa rian ṭuan kha nih cu rian ah an ruah caah rian an ruah. Atu cu vancung kan si lo, rian si lo, pa nawl ngaih. Rian si lo. Atu vancung kan ka luhmi hi rian ka ṭuanmi si lo, pa nawl ka ngai. Pa nawl ka ngai. Pa nawl a ngaimi nih an co dingmi vancung pennak le dinnak kawl hmasami nih vawlei vialte hi Jesuh na khat dih. Vawlei vialte hi Bawipa Jesuh siangpahrang min in a khat dih. Vawlei vialte hi Jesuh na khamh dih khawh timi tiang khi ding pemh cuahmahmi thil ah a cang. Pemh cuahmahmi thil ah. Voikhat ah zala kan kan pek dih kan ngei dih cang kan timi kha kan ngei ko nain a sullam kan pemh lo. Sullam pemh lo. Mi tampi cu tuah an chimi siapa Bawipa Jesuh nih vailamtah kan pek dih cang e kawl a hau ti lo e an timi hi teh si maw dah si ko. A si a kan pek dih a kan ngah lo. A kan pek dih kan ngah lo na timi kha na pemh lo caah a man kha a tlawmmi si. Atu ka mit hi ka mit hi ka mit a man a pemh lomi pa nih cun zuri lai i aa thong lai i a caw kho. Midang zong nupi zong mit a thong lai caw kho. A man a pemh lo caah. Kei cu ka mit man hi a tam tuk ti ka theih caah midang mit zong ka thong ngam lo, keimah mit zong kaa thong ngam lo. Ka mit hi zingka ka thawh ahhin tin ka cia, ka cia ka cia i cu hnu ah hitihin massage ka tuah, ka tuah, ka tuah, ka tuah hnu ah hitin ka tuah, ka tuah, hitin ka tuah. Ka mit kha chun i tlak a hman dingmi kha dam seh tiah ka tuah, ka tuah, ka tuah i ka mit kha Bawipa lungton ding ding ka mit kha ka zohkhenh. Cucu mi tampi cu an mit kha zingka an tho i hmai phiah tuktak le vei tuktak chaphiat an phiah sual lai i cule an thinlung an i thong lai i an nupi mi zong thong ko lai. Mit man a pemh lomi nih cun mit kha a sunglawi tukmi an thei lo kilven ding timi an thei lai lo. Kei cu mit kilven ding ka theih mi keimah mit lawnglawng si lo midang mit vialte zong kilven ding ti ka theih zungzal khan mit kha ka upat tuk. Cu hnu ah ka ha hi vancung pennak vun pemh hnu ah zingka ka thawh ka ha hi hitihin ka khol ka khol ka hal ni vialte ka thi chuah lang ka khol ka khol ka khol ka khol a tang ka khol ka khol di hnu a thi ka chuahter di hnu ka hal ni thi chia vialte chuak di lo thi tha tang thi chia ka chuahter di hnu ah khan thi tha tan hnu khan tha tein ka chia midang ha zong kha thong piak lo ding beng piak lo ding chiatser lo ding midang ha zong kha sual phot lo ding timi kha zingka thawk kan Curuangah a ha ṭha lomi ka hmuh zong khan na ha chia ka ti lai lo. Voi tampi cu an ha ka zoh i ee na thin hung hlah mu, na ngaihchia hlah mu, na ha hi zei na hitin um te kan la aw hitin tin tin si aw sak cu hi na ha te hi tu hi rem kho sul na duh lai maw? Rem kho si maw sia pa aw ha pha kho si na pha duh lai maw pha na pha cun kum hnih rau dingmi kum 50 phan ṭhan lai. E an ti reng tu hi ha pha khi ka nawl hna ka nawl hna i na ha te na pha si ahcun kum khat kum hnih a rawk dingmi kha kum sawm tiang rek kei hi kan hnulei thong khat zuk 90 le kum hnih ah ka pha i atu tiang he ṭha 33 ṭha kha thong khat zuk 90 kum hnih ah kan rawl rak ul hlah ning law ka hmai a biuk dih cang lam te lo a ei dih cang lai ka ti hna i aw a si tak e an ti kan pha kan pha dih hnu ah khan kha na na pha hnu ah zeitin na hmu aw a rak ṭha ko hi te kha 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 na ha lawng ṭha na hani ṭha rih lo na hani kha na kun in tin zoh khen lengmang sin hani thar a chuak lai na hani dam lai aw kha ha tiang in Bawipa ta atu ah mi tampi cu leikhong ka ngei e siapa leikhong ka ngei e dula ka ngei e thla rak cam te tin thla cam te a dam i thaing kim tu ah an duhmi pawl an ei ṭhan i a ra ṭhan lengmang Kalibiu tu ka va kalan siapa thla lei khong ka ngei dula ka ngei thla thla rak elo se di ka van cham pang thang siapa adam chang te chan rak kuat ngai kum ka va kal te a ngan deuh chang ti hoi zia ngan deuh than kho ni kum na ka cham pek thla thum adam mi tu ngan ti nei na ei chu na ei a chun a zo than ti na thei lo mo ti ka thei ko zia na ei than ka zia si zia hlun kha kan kal tak duh lo Makphek na ei tuk ahcun, ti na din lo ahcun, na chung a pi ahcun, gas a tam tuk ahcun, na leikhong kha, na sa-u kha a phing dih lai, a rawk dih lai. Ti tampi va ding. Siapa na ka chim ka ti thla thum ka din, thla thum cu ka ding ti lo. Zei ruang ah ti din zong a foi te man na ruah an ka ti hoi. Kan pumpi Bawipa na kan pekmi a man kan theih lo caah khan zohkhenh kha kan huam lo. Asinain nisa va ṭuan law thongkul kan in pe lan an va ṭuan hoi. Kei nih nisa nan va ṭuan i thongkul nan ngah si lo mei ti aw kha nan ṭuan ṭuan. Nan leikhau nan zohkhenhmi khi dollar tan khat man si. Dollar tan khat man zohkhenh loin nisa thongkul man nan va ṭuan i nan leikhau man, nan sa-u man, nan paw man, nan hnar man, nan mit man, nan hnakhaw man, nan thluak man nan theih lo caah dollar tan tan in a manmi nan theih lo caah nisa ṭuan nan va hman i nan suk sawsawh i nan i khong sawh i bawlung nan chui nan lu nan suk nan suk nan nan bawlung nih khan nan thluak thari vialte hrawh dih. Mah man pemh lo ahcun zohkhenh lo in um ning law zeidah a cang lai ti biafang kha. Hi ka mit hi zohkhenh lo in um ning law zeidah a cang lai. Hi ka ha hi zohkhenh lo um ning zeidah a cang lai. Ka paw hi zohkhenh lo um ning zeidah a cang lai. Ka kut hi zohkhenh lo um ning zeidah a cang lai. Ka mit, ka ha, ka chung, ka paw, ka chaukat, ka nau inn zohkhenh lo um lo zeidah a cang lai timi kha na zohkhenh lo si ahcun tangka tam tuk ka sung lai timi na pemh hlan lo cun na zohkhenh hom lai lo. A man na pemh hlan lo zohkhenh hom nak la lo. Cun a man kha Bawipa Jesuh nih a man a kan chimh mi kha Thiang Thlarau a kan chimh mi kha pemh lo lawng kan zohkhenh khawh si kha. Cu hnu ah atu zan cu Bawipa nak zaangfai daihnak kong ka chim lai mu. Daihnak hi ti taksa vialte damter khawh. Kan taksa zawtnak khi daihnak damter khawh. Na lung a daih lio ahcun na lu zong fak lai lo, na mit zong fak lai lo, na hnar zong fak lai lo, na thin zong fak lai lo, na paw zong fak lai lo, na taksa vialte na lung a daih lio ahcun a dam dih ko lai. Daihnak nih hin taksa pi a damter khawh. Daihnak nih hin lungput a damter khawh rih. Na lungput ah bu miphun thleidannak, bu thleidannak, sifak le mirum thleidannak, doctrine thleidannak, kha vialte kha daihnak nih kha a damter dih khawh. Daihnak nih hin kan hmuh ning a damter dih khawh. Miphun thleidannak, bu thleidannak, khuaram thleidannak, doctrine thleidannak, cathiam le thiam lo thleidannak, tangka ngai thleidannak kha daihnak nih a damter dih khawh. Asiah daihnak cu khoika na rat? Bawipa sin a ra. Zeitindah a rat khawh? Bawipa nih ngaithiam u an timi na ngaihthiam na dai ko lai. Ngaihthiam nih hin daihnak a pek. Curuangah Roma ngan 12 a hme 18 ah Paul nih a ṭialmi mu. If it depends on you, live at peace with everyone. Nangmah nih ṭuanvo na lakmi thil ah nangmah nih ṭuanvo ka ngei na ti si ahcun ti mi vialte he daihnak tuah ti si. If it depends on you, live at peace with everyone. Nangmah nih daihnak ṭuanvo ka ngei na ti si ahcun ti mi vialte he daihnak tuah. Mi vialte daihnak tuah. Kan rak pemh hlan ahcun mi he daihnak tuah khi kan kan i tim lo. Kha mi vialte daihnak na va tuahmi kha anmah kha thluachuah na va pek si lo, nangmah kha thluachuah na pek. Mi he daihnak na tuah lio ah khan na ngaihthiam lio khan nangmah na dam tuk. Na dam tuk caah khan sizung kai ding mi vialte na luat. Zu ri ding zong na luat. Na lung fah lio zu ding tawn mi na si ahcun na lung mi na ngaithiam ahcun na lung fak ti lo zu na ding ti lo. Thantlang ka va kal lio ah hin Kalaymyo pastor pa kha zu a din tuk caah a tlu i Kalaymyo in Thantlang ah an ratpi. Thantlang ah an pe sia vanam upang um ahcun a tho kho lai tiah an ti ka pawng an umter. Thantlang 96 ka pawng um i Kalaymyo pastor si a tluk a fak tuk an ti zu a ri tuk caah khan ka pawng an chiah. Ka pawng an chiah tikah keimah kha ka zoh lengmang. Zarhkhat chungah ka zoh. Zarhkhat chungah ka zoh i zinglei pali ah ka tho i Baibal ca ka rel lengmang kha hmuh. Voikhat cu zarhte zing ah pali ah ka tho Baibal ca ka rel mi hmuh tikah siapa biahal kan duhmi te um e ti. I el ka hal lo ti. Na nupi he nan i si bal maw tiah ka hal. I kei nih kan i si bal. Na nupi he nan i thei sual bal maw tiah ka hal kan i thei sual bal. Na nupi cungah lungfah ding tiangin na ton bal maw tiah ka ton bal. Cu lio te ah khan na nupi na lung an fahter bal maw tiah a ka fahter ko. Zeitin na tuah tiah ka hal Baibal ca ka rel. Ka nupi nih ka lung a ka fahter ahcun ka nupi cungah ka ngaihchia ahcun ka nupi kan i theih sual ahcun Baibal ca ka rel lai ka ti. A si maw ti aw. Baibal ca na rel zei na ngah ti daihnak ka ngah. Aza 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 ti zei ruang si ti kei cu ka nupi kan i theih sual poah zu ka din ti ka lung a fah poah zu ka din Bible ca hi cu zarhpi ni phungchim lai lawng ka rel ti Cu tikah siapa ti ka nupi he kan rak i theih sual poah hin ka lung a fah poah zu ka din lengmang ka din lengmang cu zu nih a ka hrawh cang ee. Kei nih Bible chungah na nupi an i theih sual poah zu na din lai timi maw? Tiah ka hla um lo ti. Sian na din ti ka lung a fah caah. Sian na lung a fah poah zu na din timi maw? Um la ti. Ya na din ti ka celh lo caah. Sile Bible chungah na celh lo poah zu na din lai timi maw? Ti a um lo ti. Ya na din ti. Ka hmuh khawhmi si caah. Asile na hmuh khawhmi cu na nupi na theih sual poah zu din ding na hmuh khawh hun dah an cawnpiak. Ya pa na ti sa so pastor ka hoi le long an si ko ti. Nupi thei zual zuan ding ko e ti. Nang te a ka ti. Na nupi nih na lung an fah ter Bible na rel ta hun nan cawnpiak. Tiah ka kei thiang thlarau na ka cawnpiak. Ka nu le ka pa nih ka cawnpiak mi si lo. Kan khua ka cawng lo. Ka unau nih ka cawnpiak mi si lo. Thiang thlarau na ka cawnpiak. Zeitik an cawnpiak? Ni 40 lio ka cawnpiak. Cutin si ahcun na nupi nih theih sual na rel si ahcun tu hi ti. Hmailei ah teh na celh lo tiang na nupi nih in tong selaw. Bible ca na rel ko lai maw ti ka rel ko lai. Bible ca rel lungfah poah ah Bible ca rel kaa ziak tuk cang. Lungfah poah ah, lungre theih poah ah, lungsifak poah ah, celh lonak hmun phanhnak poah ah, thilri nganpi ka phanhnak poah ah Bible ca rel kaa ziak tuk cang. Si tak ee. Atu hi cu hi thong ka zuk ah 96 in 2006 2006 in 2016 2016 in 2020 le kum ruk a phan dengmang cang. Kum nga kum 30 ka phan deng cang. Kha lio ka chim ning te khan nihin tiang hi Bawipa ka zaangfah. Hal lang zeitluk ka ton zong ah khan zeitindah ka phisin lai timi ka ruat lo Bible ca ka rel ko. Atu hi cu ka lo cang lai tiah ka ruat bal lo. Thil a rami khi ah hi tluk a nganmi hi cu hi tluk a buaimi hi cu hi bantuk minung hi cu hi bantuk mi ṭhalo hi cu hi bantuk zia ṭhalo hi cu timi ka ruat bal lo. Ka ton cang kan Bible ca ka rel ko. Ka rel tikah khin siapa zei Bible na rel tiah an ka ti hoi. Keimah nih ka theih ciami ka rel lo, Thiang Thlarau bawmhnak ka hngak. Ka rel i Thiang Thlarau na ka cawnpiak. Ka khuaruahhar tung cu hi si. Nihin ka ton, harnak ka ton tikah khin ti Bible ca ka kau ah khin zan ka mang te Bawipa na ka chim cia dimi kha ka hmuh. Ka ton hnga dingmi ka hmu lo nain ka rel hnga dingmi kha zan ah ka hmuh cia. Ka vun rel tikah zahan ka mang ka hmuhmi kha si ko. Eh, zahan ka mang ka hmuhmi te hi. Ka ti ka vun rel tikah cun kha ka tonnak i teinak pi kha mang ah ka pek cia dih manh cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak naa bochan ahcun Bawipa nih mang zong an chim cia khawh. Midang pakhat kha zong an chim cia khawh. Na tonmi na hmuhmi vate zong an chim khawh, thli zong an chim khawh, Bawipa nih hman kho lomi ngei lo a ti. Cucu Rome ah khan Paul nih zei a ti? Rome ah ngan pathum he 17 ah The way of peace they do not know. Minung hi ti daihnak lampi an hngal lo. The way of peace they do not know. Minung hi daihnak lampi an hngal lo. Cu ruangah Thiang Thlarau nih a chimh lo ahcun zeitluk daihnak tuah thiammi zong kha ni kha khat a tang ko lai. Tang ko lai. Minung hi daihnak lampi an hngal lo. The way of peace they do not know. Roma ngan pathum he 17 ah. Roma ngan 12 he 18 ah. If it depends on you, nangmah ṭuanvo si ahcun ti mi vialte he daihnak va tuah. Mi vialte he daihnak tuah ding ahcun ngaithiam te kha hau. Ngaithiam timi cu ti nawl ngai na rami ngaithiam hau. Nawl ngai na rami ngaithiam cu ti amah ma palh keimah ma palh timi a palhmi kawl loin amah ma hman keimah ma hman timi a hmanmi kawl loin amah ma ṭha keimah ma ṭha timi a ṭhami kawl loin Bawipa na ngaithiam a ka cawnpiak ca ka ngaithiam tiah nangmah na hman i amah a palh zong ah ngaithiam amah a hman i nangmah na palh zong ah ngaithiam ngaihthiam na cu ah khan cun ti nawl ngai si ko. Na palh ah si tak. A sinak nih khan kan thinlung rem lo. Bawipa nawl ngai nih kan thinlung rem. Ka nawl ṭhan lai mu. Na tonnak hmun i a sinak nih khan kan nun a rem lo. A hman le hman lo nih kan nun a rem lo. A ṭha le ṭha lo nih kan nun a rem lo. Ahodah thiam deuh, ahodah thiam deuh lo nih kan nun rem lo. Bible siang kai mi pa nih Bible siang kai lo mi ngaihthiam lai ngah lo. Bible siang kai ruangah kan ngaihthiamnak co hlei lo. Co hlei lo. Reverend nih Khrihfa upa a ngaihthiam lai a ngah lo. Reverend ruangah ngaihthiamnak ngah hlei lo. Hlei lo. Nu le pa le nih fale ngaihthiam le nu le pa si fale ngaihthiamnak ngah hlei lo. Ngah hlei lo. A fim deuhmi nih a hrut deuhmi ngaihthiam lai. Fim deuhmi nih ngaihthiamnak ngah hlei lo. Ngaihthiamnak cu ti Thiang Thlarau nih cawnpiakmi thil si caah nawl a ngaimi nih ngah lengmang. Atu cu Bible chung ta te ka van chim tawn lai. Joseph khi an zuar i Potiphar nih a cawk tikah a cawk ni in kha a kum in ka van chim lai mu. Joseph cu a kum kum 17 ah khan a u le nan zuar. A kum kum 17 an zuar i ralbawipa Potiphar nih a kum kum 17 a cawk. A cawk thaizing ah khan sal cu a si cang. Kha Potiphar inn ah sal a si lio ah khan ti Potiphar inn ah khan sal tampi an um ti si. Kha sal tampi kha Egypt sal an si. Joseph cu Egypt sal si, Hebrew sal si. Egypt sal pawl nih khan Hebrew sal kha an nautat tuk. Hebrew sal, Hebrew sal, ramdang sal, mipem sal. Cu tikah Potiphar inn chungah thil an tonmi paoh ah khan Joseph kha sual an phawt. Amah kha an puh. Thil ṭhalo vialte amah an puh. Palhnak vialte amah an puh. Kha an puhmi vialte kha ka hman ko ee ti sa hun a bawmh lai. Bawmtu ngei lo. Ngei lo. Keimah ka palh lo ee tiah hun a bawmtu ngei lo. Joseph cu bawmtu pakhat hmanh ngei lo nak ah Bawipa nih a chiah. Cutikah bawmtu pakhat a ngeih lo caah Hebrew sal Joseph nih a tuah ko lai, Joseph a ti ko lai tiah an ti lengmang atu cu Potiphar nupi bak nih khan rak ka ihpi law ti cang. A sang tuk cang. Ihpi selaw Potiphar nih a thah bak lai. Thah bak lai. Thah lai. Joseph nih khan Potiphar nupi kha ihpi selaw Potiphar a nupi zong thah lai i Joseph zong thah bak lai. Atu cu a ihpi lo nubu hmanh in thah tawn. A ihpi lomi bak kha Hebrew salpa nih a ihpi ko lai. Potiphar nupi nih a vapa a chimmi bia te ka chim to lai mu. Hi Joseph nih a ka ihpi a ti maw? A ka ihpi a ti maw? A ti maw? Zei a ti? Ihpi a ka tim timi te si kha. Ihpi tim te ruang ah thau ton cu. Tim te ruang tim cu Potiphar nih a ipi thamtham a tim ne ca tim cu an ipi lo pi ti fo ti ko cu mu. Cu ipi a ka tim timi te khan thah tim cu. Bible chung rak rel lo Joseph nih Potiphar nupi a ipi ca thong ca ti si lo. Ipi a ka tim timi te si. Ipi a ka timi Potiphar nupi nih a vapa chimmi cu ipi a ka timi ka duh lo i ka duh lo i ka au. A duh lo i au i a tli i angki a poi ta. Cu i duh lo i au i angki cu mate poi kho hnga maw? Nan mate mi an au an tliu le nan angki a poi ta le ma matin. Khuaruahhar cu ka duh lo ka au i angki a poih ta ti. Angpi hi tete si a ti. Zei tete ipi a ka timhnak tete kha a ka ipinak tete si lo. A ipinak tete ipi a timhmi te tete. Potiphar nih Egypt sal pawl kha a hal hna. Kha ka nupi nih Joseph nih ipi a ka timi angki a poih tiah timi hi Egypt sal vialte zeitin a si ti Hebrew sal pa nih ipi a tim ko kan hmu dih ko an ti an hmu lomi bak kan hmu dih an ti ko. Joseph nih khan a balo si e ka sual lo men sual an ka ta balo si an ka tha ko le thi si ding te thi si ding sela te silo le nam te ni so sela te a foi tuk ko cu mah le mah biaceih tuk a foi mi nih hmam lo ah bawipa na ka tha cang lai hi tluk nawl ka ngai hi tluk ka ngaithiam hna i cu tluk ngaithiam bawipa na ka bawm lomi cu mah le mah tha tha ko te nam te kawl zol in hong i tan sal di ko cu mah le mah mu Suicide tuah fai te ko cu. Nawl a ngaimi suicide an tuah bal lo. An tuah bal lo. Vawlei cungah hin nawl a ngaimi mah le mah nih that bal lo. Mah le mah aa thatmi vialte hin nawl a ngai lomi an si ti si. Nawl a ngai i nawl a ngaimi sualnak kawl tikah cun ti nawl a ngaimi sualnak cu ti na kawl deuh lai amah kha aa cawi deuh lai na kawl deuh ahcun nawl a ngaimi sualnak na kawl ahcun aa cawi lengmang aa cawi lengmang cang lama cung te na phan ko lai. Nawl na ngai chung vialte na sualnak kawlmi hna khi nangmah hrawk tu an si lo cawitu an si. Cawitu an si. Nawl na ngaih lo ahcun na sualnak kawl hau lo nangmah nangmah naa thah ko lai. Nawl ngai lomi hna khi an lungdongh fawi bik. Nawl ngai lomi hna khi an lungrawk fawi bik. Nawl ngai lomi hna khi a si a si ko seh, phiat chin ya phiat, pian tok pian ti fawi bik. Nawl ngaimi cu ti nawl ngaih ṭhawnnak kha an pemh chin lengmang, an pemh chin lengmang, an pemh chin lengmang. Cucu Joseph kha nawl a ngai i a sualnak an kawl lenmi kha thluachuah aa let dih lengmang. Cu lawngah Deuteronomy ah Bawipa nih zei ti? Israel mi hna kha Egypt ram in Canaan ram ah a kuat lio ah khan Bawipa nawl an ngai ahcun ti chiat an sermi vialte thluachuah aa let dih. Lampi an kal ah khan Deuteronomy rel u law lampi ah lampi an kalnak i miphun vialte nih chiat an sermi vialte khi thluachuah aa let dih ti si. Nawl an ngai lio ahcun can nawl an ngai lo tikah cun ti anmah le anmah kha chiat an i serh dih. Nawl a ngaimi hna cu ti chiat an in sermi vialte kha thluachuah let dih. Cun nangmah cungah ṭuanvo a um na ti si ahcun ti if timi cu conditional ṭuanvo ka ngei na ti si ahcun mi vialte he daihnak tuah. Ruamang an hlei lim he hlei hlei kua Paul nih zei ti righteousness dinnak peace daihnak joy lunglawmhnak vialte cu ti Thiang Thlarau pekmi si a ti. Minung nih zia ṭha in ngah khawhmi thil si lo a ti. A zia ṭhami nih righteousness an ngah kho lo, peace an ngah kho lo, joy an ngah kho lo. Ngah kho lo. Cathiam nih righteousness an ngah kho lo, peace an ngah kho lo, joy an ngah kho lo. Mirum nih righteousness an ngah kho lo, peace an ngah kho lo, joy an ngah kho lo. Rianṭuan thiammi skill pawl nih righteousness an ngah kho lo, peace an ngah kho lo, joy an ngah kho lo. Thiang Thlarau pekmi pawl nih an ngah. Cun Paul nih zei ti righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Thiang Thlarau pekmi lawng ngah si. Thiang Thlarau nih ahodah pek? Nawl a ngaimi a pek. Curuangah rawl ul lio ah hin Bawipa Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi cu nawlngai a kan cawnpiak. Ni nih ah rawl ulmi tampi cu nawlngai a kan cawnpiakmi kha zuanhnawh kho ti loin khuaruahhar thil tuah an duh lengmang. Anmah duhnak kawlnak ah an hman sual lengmang. Rawl ul hi, rawl ul thlacam hi mah duhnak tuah kho ding i rawl ul thlacam si loin nawlngai ding i rawl ul thlacam tiah pemhmi hna cu rawl ul thlacam hi nawlngai pemhnak caah Bawipa nih thluachuah an pek tiah pemhmi hna caah cun rawl ul thlacam hi a ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk. Asinain Bawipa nawl ngai ding ah rawl ul thlacam Thiang Thlarau a cawnpiak tiah pemh lomi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kha khuaruahhar tuahnak ah hman an i tim. Anmah duhnak ah hman an i tim. Anmah duhnak ah hman ah khan cun Bawipa lungton lo foi tuk cang. Bawipa lungton lo foi tuk cang. Atu Bawipa na ka zaangfah i ni sawm rawl ulnak ka phanh hnu ah kum 33 le kum thum Bawipa na ka zaangfah i hlan lio ah khan cun kan pa le an chim ning ah cun Kawlram ah khan rawl ul thlacam ah rak um lo caah Rangoon zong ah rak um lo, Mandalay zong rak um lo, Hakha zong ah rak um lo i Kawlram ah rawl ul thlacam kha rak um lo caah Mara lei ah khin a um nain ni thum ni li an ul. Ni 40 ul te hna rak um lo caah kannih kha Bawipa kan zang Philippines ah kan va ul caah kan rak tlun ah khin ni 40 rawl ul khi kanmah nih kan rak tette khan tikah mi nih an cohlang duh lo, an cohlang kho lo. A si lomi a lih ti bak si ko. Zeitiah Kawlram ah rak um bal lo caah khan a lih ti si. Thongkhat zakua 94 ah Philippines an rak kir i ni 40 rawl ul na ka ton ka ti an zum lo. An zum lo. An cohlang kho lo. Cohlang kho lo. Asinain atu cu duhsah tein Thiang Thlarau nih rian ṭuan tu hi ni 40 rawl ulmi le ni 21 ulmi kan tam cuahmah cang. Kan tam cuahmah cang Kawlram ah. Kalaymyo zong ah an tam, Hakha zong ah an tam, Lautu peng zong ah an tam, Zophei peng zong ah an tam, Senthang peng zong ah an tam, Falam peng zong ah an tam, Kalaymyo zong ah an tam, Mandalay zong ah an tam, Lashio zong ah an tam, Rangoon zong ah kan tam cuahmah cang i Malaysia zong an tam tuk. America zong an tam. Kan tam cuahmah. Kha tikah khan zeidah ka ton? Rawl ul thlacam mi hna khi Thiang Thlarau ṭhawnnak an comi khi khuaruahharnak tuahnak hmangmi tampi an um. Nawlngaihnak lei ah an hmang ti lo. Bawipa nawlngaihnak lei ah hman ti loin khuaruahharnak tuahnak lei ah hmangmi an tam. Cutikah thih a fawi tuk. I rawl thlacamnak a thimi tampi an um. An thih tikah khan rawl thlacam i khuaruahharnak tuah aa tim ruangah Bawipa nawl ngaih lo ruangah khuaruahhar a tuah ruangah amah duhmi a tuah ruangah nawl a ngai ti lo caah a va thih tikah khin vanram uk nih a thah an ka ti keimah kha vanram uk nih a thah hoi cang khih ti si rawl thlacam a thimi paoh kha vanram uk nih a thah hoi cang khih ti zeirang dah hmasa bik ah kan ka rak khanmi kha amah tete khanmi ka ngai i ka ul timi sa khan mu vanram uk tete khanmi a ngai i a ulmi paoh kha vanram uk nih a thah ti si I keimah khan ka chimh, van na thah ning ti ti aw si ko. Sual phawt timi cu nawl na ngai ahcun thluachuah let dih. Nawl na ngai si ahcun sual in phawmi vialte thluachuah let dih. Nawl na ngai lo ahcun sual phawt hau lo, nangmah tein na tlu ko lai. Nawl na ngai ko sian sual phawtmi vialte thluachuah let dih. Atu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in zeiti righteousness dinnak, peace daihnak, joy lawmhnak vialte hi ti Thiang Thlarau ṭhawnnak ngah si. 94, 95 in 2004 tiang kum hra Rangoon ah ka thawk ka Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa nih kan zaangfahmi kan comi kha nawlngaihnak ah ka hman ko nain Kawlram ah nawlngaihnak hman kan rak thiam rih lo caah khuaruahhar tuahnak le khan Kawlram in kan rak bawh caah khuaruahhar tuah phunphun an kan fial. An kan fial. Kei zong kha ka rak pemhmi a tlawm tuk ve rih caah khan nawlngaih zong kaa tim ko nain khuaruahhar tuah zong a ka tlunh chih. Cu tikah uico nih sehmi kha ka tong i a dam. Ce siangpahrang nih uico sehmi a tong i a dam kha khuaruahhar tuah a sang. Rangoon ah uico sehmi kha ka tong i a dam. Siangpahrang nih uico sehmi a tong i a dam e ti si. Zeidah ka inn hmai ah khan signboard tar ning law. Kha uico sehmi ka sin ah ra u. Kan tong hna nan dam lai ti ning law an ra lai. Pakhat nih zanga thongkhat tete an ka cheh lai cabawm te ka chiah lai pakan tein mu an ka khomh piak lai ka ei khim lai timi ruahnak ra colh pawcawmnak a ra colh. Bawipa nih uico sehmi pakhat rak thlah ti lo. Oh. Khuaruahhar na tuah le ka lung a vun kal cang kan Bawipa nih a pe ti lo. Khakha ah Facebook ka cawng nya lai. Tining lo cawng nya khawh si rih. Ah minung rat lo zong ah a umnak paoh ka kal hnawh hna lai. Tiang ah rih. Sinan khuaruahhar na tuah ka rak zuan hnawhmi kha Bawipa nih a vun ka phih piak cang kan a nawl ka ngai lai ti ka ngai. A nawl ka ngai tik Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kha khuaruahhar na tuah naa timhmi kha pawcawm dang na hman te lai ti. Curuangah pawcawm dang hman ding cu a si kho ti lo caah khan nawl ngaih kaa thim ṭhan lengmang. Hi nawl ngaih kaa thim tikah khua dangdang te ka kal tikah khin thlacam an ka fial lengmang. Thlacam an ka fial tikah bing a zuar i bing a zuar i Kalaymyo te hna bing a zuar i thong tlami khi keimah nih thlacam piang luat an i tim. Cabawm hi tian Kawl tangka ting hlei nga te hna an rak khumh i cabawm cun rak pun hmu set ti sai cu ka hmai ahcun cabawm cun rak pun i siapa na thlacam kan duh ti ka vun zoh cu tangka cu ka hmuh cang cu mu ka lung chung ahcun ka vik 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 ka cam piak cang ka ngah lai timi cu mu siapa nangmah thlacam piak kan duh tang ti cu hmuh ding ahcun kan chian cang an fim tuk ve hmu sala lungtho seh tiah an kan tuah cang kei zong ka lungtho ve cang. Kan fapa bing a zuar i thong an tla i tu thong chung i thaizing bak a luat seh thla kan campiak. Nan zum ahcun nan luat lai tiah na ti. Kan zum bak. Kei nih ka timi cu zumhnak kha nawlngaihnak ah nan hman lo si ahcun zumhnak kha lungrawknak ah a cang lai. Zumhnak kha nawlngaihnak ah nan hman lo ahcun zumhnak kha mi thahnak nan hman te lai. Zumhnak kha nawlngaihnak nan hman lo cun thluachuah nan co te lai lo. Zumhnak kha mah le mah i hrawtnak nan hman te lai. Cun ka cam kho lai lo ee. Tangka kan in pek lai kan ti nain ti nain zong ka duh lo. Kan pe hlah u. Tangka hi mi a hrawk. Cun Kalaymyo ka kal khi zei ka ti tangka na rami vialte cu rak tong hlah u ti bak ko. Ka tong hlah u. Bing a zuarmi, meithal a zuarmi, thong a tlami, nan luatnak ding cu ka duh tuk ko nain tangka in ka luat lai timi vialte cu rak tong hlah u. Curuang Kalaymyo khi thluachuah cawn ti ke ni thluachuah cawn zei si khi inn khi Isaiah, Elijah, Zerubbabel, Bible Bible chung min lawngte inn ban pang tar khi lampi vialte khi Bible lawngte khakha Jesuh chimmi nan thei maw? Nan lung chungah cun mithi thlan a um i a lenglei ah cun aa dawh tukmi thlan nan si a ti. Matthai 23. Matthai kan Baibal sun zei ti? Maw mi depde hna, thlan cu a lenglei ah aa dawh tuk na a chunglei cu a thu tuk e ti. Nan chung le nan chung cu a thu tuk i a lenglei ah khan Jerusalem e Isaiah, Elijah nan ti lampi kalmi nih Elijah, Isaiah an hmuh i an khoi nan inn chung an luh cangka in bing a rimi. Mui le siwa eimi kan hmuh lai. Nu le pa nawl ngai lomi fale kan hmuh hna lai. A si ko lo maw te ka hal na a si ko. Sia zia cucu nan hmu nan hmu lo te kan hmu ko. Zia nan hmuh ko ah zia cucu nan tuah. Rawl ulh thlacam kha lenglei thil tuah khawhnak, khuaruahhar tuah khawhnak ah an rak hmanmi kha an stop kho ti lo. Curuangah tlangbawipa nih ka khualtlawn ka stop lai hi pa ka bawm zeidah ka ngah lai tiah ti a ngah ding me thei lo i a kal ko. Bawm ti lo. Biaknak lei bawipa nih ka khualtlawnmi hi ka ngol lai hi pa ka bawm zeidah ka ngah lai tiah a ngah ding me thei ti lo a kal tak ko. Samaria pa cu si lo, ka kalnak le ka ngol lai i hi pa ka bawm zeidah ka ngah lai ti lo, a kalnak le kha chim hmasa lo. Hi pa hi ka bawm lo zeidah a cang lai? A thi lai, ka bawmh hau a bawmh. A khual cu ngol lo. A bawmh i khual a tlong ṭhiamṭhiam ko. Khual tlon lei a ruat hmasa lo, khapa kha a ruah hmasa. Zeidah ka co lai ti lo, amah hi zeidah a cang lai a ti. Ni nih vancung pennak atu ah rawl ul thlacam an timi hi mi tampi nih rawl ul thlacam an ti ruangah rawl ul thlacam mi nih khan nawlngeihnak le hman loin thil ti khawhnak le kan hman tikah mi kan vaivuanter dih. Rangoon ah ka naupa khan i som le ul i a ul dih chan hi ah a nupi a velh. A nupi a velh i a nupi a velh cangka a thi kai cu. Rawl ul lio nupi velh thi kai foi tuk rua. A rawl ulmi hna na nupi na velh nan thi kai cu ko lai. Thi kai foi tuk rua. Thi kai sizung ah phan. Sizung ah phan. Sizung ah va phan tikah ka upa nih hin ziah rawl na ul in nupi na velh tiah a va ti sizung ah sibawipa hmai ah. Ziah ni sori rawl na ul i na nupi na velh a va ti sizung ihkhun cung bak in aa hlok i ka upa he na vel. Sibawi hmai ah. Ka upa zong nih cun a tar cang nain pension pinya i hmu bak si mu. A re a ti ve la khe a ti ko. Khrihfa upa bak. La khe min lu kong mia ti cang. Min lu kong mia ti ah cun rawl ulpa cu lungfak tuk cang. Khuaruahharnak a tuah min hmu lo ma ti. Khuaruahharnak a tuah nain ngaithiam a pem lo. Khuaruahharnak a tuah kho nain nawlngaih a pem lo. Khuaruahharnak a tuah kho nain a nupi bik hmanh ngaithiam kho lo. Thi kai. Atu cu kan thi tak cang. Keimah he kan i tong ka chim. Rawl na ulmi hi zei tuahnak ding ah zei ruang na ul tiah ka hal i Bawipa hmanmi si ka duh e ti. Bawipa hmanmi zei na si ti. Nangmah bantuk mi zaw vialte damter. Khuaruahharnak vialte tuah. Laitlang ah min than, Kawlram ah min than, Kawlram vialte kal khuachia doi, Satan doi ka duh e ti. Ce. Kei cu cu pakhat tuah ṭung lo. Na tuah ko rak hleng hlah. A ka ti cu kha. Na tuah ko rak hleng hlah ti cu. Ka tuah lo e. Na tuah ko rak hleng hlah. Kei cu Bawipa nawl ka ngai ee ka ti. Na lih. Phakan ah ka kal i khuachia ka dawi, Maishu ah kal i khuachia ka dawi, khuachia nan ka duhmi ka dawi ti pawl kha an a uar bakmi si cauk zong chuah cu. Khuachia dawinak cauk a ti cu. Zia khuachia dawinak cauk cu na chuah. Khuachia ti nan cu pek hau maw? Bawipa nawl ngaihnak nun na ti lo. Ah, khuachia ka dawi mi an tam tuk cang i ka ṭial mi nan thei lo. A thih tiang khuachia dawi. A donghnak ahcun rawl ulh in a thi ko. Cun rawl ulh hi ti Bawipa nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a kan pekmi hi chunglei vialte thlen din ni ceu bantuk ceu dingah a kan pekmi pi kha atu cu tutan America ka va kal cu Bawipa ka zaangfah thluachuah ka co cu tak. Vancung pennak tete khan bia bia an ka hal. Bia an ka hal i a ka halmi nu ka farnu nih khan vancung pennak cu zeitik lam phan te lai tiah ti tu na phan kho ka ti ziah ka thiri lo pia ti ve mu. Maw ka farnu na thin hung na phan aw ti ziah kei ka lu cang tung te tu na lut man ma ti aw ka lut man. Matthai ngan 13 a hme 43 ah a rel bal lomi ma tu zan ah vun rel u law khakha si kho seh paiper in phor u nan kal kip ah mu si kho seh law khakha paiper in phor u thlon ti loin kha bu kha ka hal nai Matthai ngan 13 hme 43 na rel bal na rel bal hlah an ti ko zia cutluk a man tammi kan rel hnga lo Matthai ngan 13 hme 43 le ti Bawipa Jesuh nih vancung pennak a lutmi hna cu ti kha a thimi hna ti lo thi hnu ah ti lo a lutmi hna cu ti an thi hnu ah vancung pennak a lutmi hna cu ti lo vancung pennak a lutmi hna cu ti Jesuh nih an pa pennak chungah ni ceu in an ceu lai ti they will shine like the sun ti ni ceu bang an ceu lai ti si Khuaruahhar an tuah lai ti um lo. Khuaruahhar an tuah lai an tuah lai ti um lo. Ni khuachia an tuah lai ti um lo. Kha pawl kha cu Pathian fa kan si caah ka pa min in kan tei ni cang. Tuah hau ti lo. Khuachia zong kan tei ni cang. Tei tei ṭhan lawng a hau lo. Thlarau chia zong kan tei dih cang. Ka pa pei su ka pa nih cun kanmah cu kan tei piak dih cang. He te khuachia ter puai tuah lengmang hau lo. Sinain pa nawl ngainak ah ni bantuk nan ceu lai. They will shine like the sun. Ni bantuk nan ceu lai. Cu zan zong cu keimah nih ah Matthai ngan 33 he 33 rel lo in thi ding zapam tuk ee kha Bible in va phor. American pawl ka chim ta hna tutan America ka ratmi cu Matthai ngan 33 he 33 te kha Bible in phor te kan cah tak hna. Khrihfa upa ṭuan i pastor ṭuan i rawl ul i zeizong vialte tuah i cu Matthai 33 33 te rel lo in thi ding zapam tuk. Vawlei ah pennak lutmi cu mei ceu an ceu lai ti lo, ni ceu an ceu lai ti ni ni ah kan fale nih kan ceunak an hmu lo. Atu cu ramkip kalnak ah nu le pa le nan ka chimmi cu kan fale nih hin nan zummi Jesuh kan zum ti lo nan ti an ti. Nan Khrihfa zong kan zum lo nan ti. Zeirong ah nan i si tuk i kan lungdong an ti an ti. Nu le pa kan i si tuk kan fale khin lungdong inn ah an um duh lo mi inn lawng te an i nuam. Mi inn kha cu i siknak si lo ta sai cu mu. Nan nan biakinn zong an i pum duh ti lo. Nan zummi Jesuh kan zum ti lo an ti a ti a hmaan. Rawl ul thlacam hi Thiang Thlarau ṭhawnnak, chunglei thlennak, nawlngaih nun pemnak, ngaihthiam nun pemnak ah kan hman lo ahcun ni cio bantuk cio dingmi lampi zum ti lo. Kan fale hmanh an hmu ti lo. Inn kip ah kal i thla na va campiak zong ah na ceu hlei lo. Tulio cu inn kip kal thlacam piak tu kha sullam ngei tukmi lo cu mah inn kal thla ka va campiak mah inn kal thla an campiak zir va campiak mah inn Bawipa nih min kip in va kal thla va campiak ti Bible ca ṭial lo. Ṭial lo. Ni ceu in ceu. Na kalnak kip ah na tongmi paoh i thleng seh. Na lammi paoh i thleng seh. Na tonmi paoh i thleng hna seh. Tuzan cu kaa nuam tuk sual i sau na ka chim sual te. Hi thlacam dang lawng mi lawng nan um lai caah mu. Thlacam dang lawng thlacam dang ka duh timi nan ka thliar ko si. Si le dir si kan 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 tong tong. Thlacam piak duhmi pawl zong dir usih mu. Kha Bawipa Jesuh nih vancung pennak lutmi hna cu ti an pa pennak chungah ni bantuk nan ceu lai. Cu ni bantuk ceu timi cu khuaruahhar tuah khi si loin nawl ngai khi si. Joseph kha khuaruahhar tuah in Faro cung a phan lo. Nawl ngai tein Faro cung a phan. Joseph nih khuaruahharnak pakhat hmanh tuah in Faro cung phan lo. Nawl ngai bak in Faro cung phan. Daniel kha khuaruahharnak tuah in Nebuchadnezzar cung a phan lo. Nawl ngai tein Nebuchadnezzar cung a phan. Nawl ngai cu te ṭhawnnak vialte kha a kan teptertu, a kan pemhtertu. Cu nawl ngai cu minung nih zuan hnawh khawhmi si lo caah Thiang Thlarau bawmhnak bak kan herh. Tutan Denmark Bawipa kan zang Gospel Ministry International le NCC le CEC kan i pum timi tu a donghnak le kan phanh ca mu tutan ah thlacam piak duh cam piak lai. Zeidah na duh tiah biahalnak ra seh law kei cu ka kut te dam ah za ko kan hakhaw te dam ah cun za ko ka mit te dam ah za ko tin kan i thok mi tampi mu kan damnak ti kan i thok Siangthiang Thlarau le voi kan bawmh tikah cun khate lawng si loin kan i ruahchan lomi tampi a kan pek chap pek chap Mi cheukhat cu siapa ka khel a fak i ka khel te dam ahcun an ka ti e lo an khel te ka tongh piak hna i a dam mi lawng um ko. America i ka fanu pakhat cu a fapa te kha autism a si a chuah cangah autism si. Autism ka fa autism si ding cu ka celh lo tiah ti thlacamnak a kawl i a kawlnak ah khan siapa na sinah va kalpi law dam lai tiah an ti a ratpi. Ka hmai ah ra i zeidah kan cam lai ka ti ka fa autism si a dam nih ka cam piak ti elo ka ti a fate cu ka tongh i dam ka ti kal tak. Anih nih kha ka thlacam tiah ruat lo. Ka kal tak ah ruahnak ah funghriau va lak rua tiah ka ruah. Funghriau va lak lai ah ka sawt lai tiah ruah. Col le thlachuah ungsi va lak lai ah ka thut tiah ruah i ka kal tak cang. Kan hngak lengmang na ra ti lo ti. Chung in na lut cang ti. Siava na um kha tu kha thla kan campiak lai a ti tu ka hngak ko ai ka ti hna i chunglei bia lu cang khin ka ti a ti. Thlacam ka hal i ti te ka tong i a kal ko ai a ti. An campiak cang ka ti. Jesuh min hmang man lo. Vancung khawmmi kan pa ti lo. Hi bia vialte hin zong ti lo. Na fate dam ko la ti ma ka ti lo kal ko e. Kha si ko e. Inn ah ka tlung ti. Mi ka hal ti. Mi kip fung ka sim. Siavan fung thla na camter bal maw? Siavan thla na camter bal tak hal kan i camter bal ti. Zeitin an campiak ti tin kan tong a kal ko. Kan cun a tong te kan tong kal ko e. A ka campiak lo ka ti tikah cun zeitin na um ti an ka hal i na tong lio ah khan ka thir ti. Vuk ka thir ti. Cu na thirmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lut cu teh an ka ti. Ah, cu bantuk cu ka ti. Khui, YouTube, vanram uktumi YouTube ka kawl ka ngai ti. Ka ngai lengmang, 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 a donghnak ahcun keimah tu ah ka thlen ti. Keimah tu ka thlen. Ni 40 ka ul ko ti. Ni 40 ka ul i khaini ka hmawmmi vialte, kunza ka eimi vialte, ka vapa sual ka phawtmi vialte, ka vapa cungah ka lungtlin lonak vialte Bawipa na ka lakpiak dih. Thiang cikcek na ka lakpiak dih, ka vapa ka chim ti. Bawipa na ka lakpiak dih cang ka ti, ka vapa nih kan fih a ti a ti. Zei ruangah ti na lih lawngte a ka ti a ti. An lakpiak ahcun kan zoh lai. Khatluk na bia chiami Kawlram i auhmi a si cu Kawlram ah ka auhmi si a ti. Khatluk na khaini na hmawmmi na zia chiami chiat lawnglawng ka sermi nih Bawipa ka ton na tim cu kan zum lo ka luang na chuak dai tein um ko ka ti a ti. Siseh rawl ka u le tu cu Bawipa na ka thlen ciammam i siang ka kai ti. Siang ka kai ka fa autism cu keimah nih thluachuah ka pek ti. Ka pek tu kha tangriat phan cang. Autism tangriat phan cang. Siapa zong hi tangriat phan cang. I chawn u ti. A fapa kan i chawn i kan i kawm i kan i pawm i capo kan saih i siapa keimah nin ka fa autism si dingmi dam ding lawng ka bawh nain keimah a ka thlen dih Bawipa nih. Ni nih a kan bawhmi te kha kutdong hma damnak te, tai damnak te, caukat damnak te, hmur damnak te, mit damnak te kan bawh lai nain Thiang Thlarau ṭhawnnak na ton taktak i rawl na ulmi kha nawl na ngai taktak ahcun a thlen dingmi a tam tuk, thluachuah a tam tuk, thluachuah a tam tuk. Kan ruah bal lomi tam tuk hmai ah kan chiahpiak. Bawipa thluachuah piak piak ko seh. Asile thlacam piaknak a duhmi nan hmai a rau law kan cam ko lo ti. Cam piak duhmi nan hmai a rau law. Ah zeidah ka duh zeidah ka ton lai timi kha mu Bawipa nih a kan pek lai timi kha bawh cia in mu. Atu zan cu usa pekmi um ti lo cam piak kho si ko mu kan za ti zong mu hmai ra di ko mu. A donghnak lei zan zong si cang caah thla i campiak ko si mu. Ia tuzan i tete khanmi cu nawlngai hi chunglei a thlen. Chunglei a thlen. Nawlngai hi chunglei a thlen. Mi tampi cu zumhnak hi lenglei thlennak dang an ruah lengmang i lenglei thlennak an hman lengmang. A si ko eh, zumhnak nih lenglei thleng ko lai. Na zumh ahcun a si kho lo mi lo tiah ti zong a si kho lo mi zum lai lo. Caan zumhnak in chunglei a thlengmi tete khami kan ka theih men tlawmte. Ka zumh ruangah ka chunglei kaa thleng ti men tlawmte. Nawlngai nih chunglei a thlen. Minung hi kan chunglei aa thlen ah khin Bawipa Jesuh timi an pa pennak chungah ni bantuk an ceu lai timi kha thi hnu ah kan ruahmi vialte kha nun lio ah ton cuahmah a si. Kan ton cuahmah tikah cun e keimah te hna a phu lomi, e keimah te hna santlai lomi, e keimah te hna zeihmanh thei lomi te kan rak timi vialte khi Pathian fa kan sermi cu pe a sang bik cu a cu santlai le tlai lo cu a san ṭung lo. Pathian fa kan ti cang a tlenhmi kan si caah kha Pathian fa hmanh pek kan siter cu cu i kan sinak te thlen cu a foih lai lo. Cungnung bik Pathian fa hmanh pek kan siter cang cu. Cu i cungnung bik Pathian fa hmanh kan siter lo kan zia te thlen zia dah har lai. Nawl ngai thluachuah tlek zia dah har lai. A foi tukmi cu pe kan i har cu. I Bawipa na kan zaangfah lai i kan cam ti hna lai mu. I nazi a can tete um ta tu cu hitin te keimah te kan chim to lai mu. Kan zapi kha thlacam piak kan duh lai te ka zumh caah khan ti. Keimah ka chimmi kha tu kha ka chim dih cang ti. Ka chim dih cang caah khan tu cu ka chim ti lai lo i nanmah zong nan chim ti lai lo. I atu ka chimmi nawl ngai le ngaihthiam le daihnak tuah kha chunglei a thlengtu. Nawl ngai le nawl ka ngai lai i thluachuah co lai timi kha na zumh ahcun kha chunglei thlengtu. Mi ka ngaithiam lai i a dai lai timi na zumhmi kha thluachuah cotu. Daihnak kaa put lai i ka ceu lai timi kha chunglei thlengtu. I kha pawl kha pakhat na duh zongah pahnih na duh zongah zate na duh zongah nangmah nih thim lo na ngei Bawipa na kan pek. I tuzan cu kha kan ngah duhmi tete kha kanmah te kan i thim lai i kan nan le thla kan cam piak tikah khan mi tampi cu thla kan cam cam nan cam te. Cu cu cam men loin a tawn ko si tete. Nan ra lai i Bawipa nan bawi lai i khan Bawipa bawmhnak a hal. I nan bawmhmi te kha thlarau thlarau nan cam ve lai. Nan cam ve zongah palo nain cam ve loin a bawi bawmh kha lo. Bawipa nih ziah nih nak bawmh lai. Bawipa nih Bawipa nu ka ton nak lo nga lai tan ti bawn lai. Bawipa nan pekmi te kha co kho si. I Bawipa tampi cu thla cu ni tampi tan cam ve. Cam ve ko si. Mi tampi cu he te Bawipa chim la Bawipa cu cam ve le chim ve mi kha a si lo mu. Bawipa nih zeidah ser lai ka duh nawl ngai ka duh. Ka pa nawl ngai ka duh tuk te cu. Ka pa ngaithiam ka duh tuk ve cang. Ka pa daihnak ka duh tuk ve cang. Thlarau a bawm tiah na lungchung tein ti lo. Aw u law keimah nih khan Bawipa bawmhnak ka hal lai i an pekmi paoh kha atu nan comi kha he tin zong a lo cu. Kha ni cu tua ba kan tak ko lai cu. Process mu. Atu nan comi in zungzal ca tiin hak ko lo in nan comi te khan tampi a pek kho mi si ko i na comi te kha zeitluk a man tam timi te kha pek mi zong si lo. Ati cu ka han ni te hmanh hi a man tam tuk. Ka han ni te lo ka pek mi hmanh a man tam tuk. Cun an pek mi te kha a man tam tuk ne comi khan pek zuk in thluachuah co thluahmah ko si ko i cun na tampi na tin thlamang kha kan co lo co dah cun ka hal mi te na lung na duh mi na ngah mi te kha ka ban bang i chiau lo ka hmang lo pehzulh mi khi bang tuah lo. Cucu keimah i nan sinah aa tel kho mi hi keimah nih kan camter hna caah si loin Bawipa bawmhnak kan hal mi si kan rak bawmh. I na dam tik zong khan na dam mi zeitluk na zawtnak a dam zong ah va lo na ka dam ka dam timi kha chim lo Bawipa nih a damter. Dam dam damter an in huat tuk. Nawl ngai lo mi nih nawl ngai min huat tuk. Cun va lo na ka dam ka dam na maw min huat lai ka maw ka huat lai. Bawipa nih a damter tiah ti min huat. I Bawipa kan ruah kan kuai lo mi ka kuai. Minung minung bochan lam min ngei lo. Nan ra lai i bawmhnak an hal lai i cam dah cam in hung den ka lawm.